بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. ان الحسین مصباح الهدی و سفینة النجات. امام حسین علیه السلام چراغ هدایت و کشتی نجات هستند. این جمله رو، این روایت بسیار بسیار دلچسب و زیبا رو من بارها و بارها توی برنامه‌های مختلف خدمت شما بینندگان عزیز عرض کردم. میخوام امشب یک مصداق عینی از این نور و این جلوه رو خدمت شما بینندگان عزیز تقدیم میکنم. در کربلای معلی با 2 نفر از عزیزانی آشنا شدیم که برای زیارت آقا ابا عبدالله الحسین علیه السلام به کربلا اومده بودن و مشرف شده بودن خدمت امام حسین علیه السلام. یه تفاوت عمده‌ای بین این 2 عزیز بزرگوار بود که در طول برنامه به اون واقف میشید. اجازه بدید که زیاد وقتتون رو نگیرم و با این 2 بزرگوار که الان در استودیوی ما حضور دارن آشناتون بکنم و خدمت شما عزیزان معرفیشون بکنم. سلام. و علیکم السلام و رحمت الله. سلام. خودتون رو معرفی میکنید؟ من اسم من سید محمد ریحان نقوی هست. من در نروژ زندگی میکنم. اصلا از پاکستان هستم. مهندس، دکتر مهندس مکانیک و انرژی هستم. خدا را خیلی شکر که ما را توفیق داد که کربلا بیاییم و مشرف و زیارت سید الشهدا شویم. شما هم خودتون رو معرفی کنید. You please introduce yourself. My name is Margaret, and in my language that's Margaret. I'm from the Netherlands, and this is my first Jarat here in Iraq. اسمشون مارگریت هست و زبونشون اصلا از هلند هستن و زبونشون این مارگریت میشه. ایشون میگن این اولین زیارتش در عراق هست. چند سالتونه آقا سید؟ ببخشید شما چند سالتونه؟ من 32 سال. 32 سالتونه. شما چند سالتونه؟ What's your age? I'm 26 years old. ایشون 26 سال. 26 سالتونه. تحصیلاتتون چیه شما؟ What's your education? I have a master's degree in history. I specialized in social history, and right now I'm doing a PhD at the University of Oslo. ایشون فوق لیسانس در تاریخ دارن، تاریخ معاصر، و الان حالا دانشجوی دکتر در دانشگاه اسلو هستن، هم رشته تاریخ. بسیار خوب. بینندگان عزیز، تفاوت بسیار بسیار عمده‌ای که بین این 2 بزرگوار و دیگر زوار در کربلای معلی هست، نه به خاطر اینه که از کشورهای اروپایی اومده باشن کربلا، بلکه به خاطر مورد دیگه ایه. چرا که وقتی که توی کربلا نگاه بکنید همه جا رو، کاملا واضحه که از ملیت‌های مختلف، کشورهای مختلف برای زیارت امام حسین علیه السلام حضور پیدا میکنن. خانم مارگریت 26 ساله که فوق لیسانس تاریخ معاصر اجتماعی دارن و دانشجوی دکترا هستن در دانشگاه اسلو در نروژ، تازه به دین اسلام مشرف شدن. همینطوره؟ چند ساله که مشرف به دین اسلام شدی؟ How many years ago did you convert to Islam? I think it's now about 3 years ago, but for a long time I've been learning about Islam, and that started many years ago. تقریبا 3 سال شد که مشرف به اسلام شدن، ولی میگن که خیلی وقت شد علاقه با اسلام داشتن و اسلام را خوندن. 3 سال هست. قبل از کربلا کجاها رفتید؟ Before Karbala, where have you been for ziyarat? Well, my first Jarat was in Mashhad,
And my husband and I, we made a journey in Iran soon after we got married. And alhamdulillah, we also went to Qom. And 1 year later, or less than 1 year later, we went on Hajj to Mecca and Medina. So we have also done the Jarats in Medina and on Jannat al-Baqi. And right now we are here. And we started our journey last Monday in Kazimiya. And then we went to Samara. So now we are here in Karbala, alhamdulillah. And tomorrow, inshallah, we are planning to travel to Najaf. Inshallah. میگن که اولین زیارت ما مشهد بود. بعد از که ما عروسی کردیم اولین سفر که رفتیم مشهد بود. مشهد الرضا امام رضا. بعد از اون قم رفتیم، در ایران سیاحت هم کردیم. 6 ماه دیگه سفر حج رفتیم و زیارت های مدینه منوره و مکه معظمه و حج. بعد از اون تازه اومدیم عراق. اول رفتیم کاظمین، بعد از اون سامره رفتیم. فردا انشالله عازم و نجف اشرف هستیم. و کربلا رو هم که الان حضور دارید. 3 ساله که مشرف به دین اسلام شدید. قبلش مسیحی بودید و اسلام رو هم نسبی میشناختید. از وقتی که مشرف شدید به دین اسلام، شهادتاً گفتید، چه حسی دارید؟ So that 3 years ago you converted to Islam and you had been reading about Islam, but when you became Muslim and said the Shahadatain, what happened? It was very, very special because for me, I think finding my right religion was a very long process. I remember when I was a child that I slowly started to believe more and more in God, and that this is one God, and that this is a God that is everywhere, and that we cannot comprehend. And slowly I developed my ideas. But I grew up in a Christian environment, but I had some questions about Christianity, so I was also looking for other religions. You can translate here now. Yeah. میگن که این عام چیز نبود، این خیلی خاص، لحظه خیلی خاص برای من بود، چرا که من وقتی که عمر یه سن بلوغت رسیدم، من باور کردم که یک خدا هست و اون خدا که یک خدای اونجوری نیست که یک پیر مرد با در فلک نشسته هست. این خدایی که اون خیلی نزدیک هست و هر جا هست، ولی وقت گرد که خیالاتشون را یواش یعنی پخته کردن تا اینجا رسیدن که مسلمان شدن. پس این یک سفر طولانی بود، ولی اون لحظه که مسلمان شدن خیلی مخصوصه، یعنی لحظه خیلی خاص، لحظه خیلی خاص. And I remember that I read about many religions. And very soon, actually, I discovered that I liked Islam very much. But actually, it's a pity that I had at that moment no information about Shia Islam. So I learned about Islam in general, and I spoke to Muslims also. Also, I have made a few trips to Muslim countries and spoke to Muslim people. گفتم که من علاقه با اسلام داشتم و شروع کردم خوندن راجع با اسلام. ولی اولا من متاسفانه هیچ چیز برای مذهب حق اهل بیت ندانستم. پس من یعنی که کتاب های اسلامی را خوندم و بس سفر مراکش رفتی و اولین سفر تا یک کشور اسلامی مسلمان مراکش بود، اونجا رفتن.
And I have always been very impressed by the Muslim lifestyle. I found that it's a very balanced lifestyle. But I also had questions about philosophy, which we call irfan, and people couldn't really answer it. میگن که ایشون همیشه فرهنگ اسلامی و ضابطه حیات که اسلام میده را خیلی دوست داشتن، ولی هم سوالهای فلسفی و عرفانی داشتن که مردم نمیتونستن جواب بدهن، یعنی تشفی سوالشون بکنن. Yes. And also I noticed I found two forms of Islam. In one form, people follow the fiqh, but I found many people do not know why. They follow the fiqh to come to heaven, but for me that felt good, but as if something is missing. یعنی که ایشون زود باور کردن که ایشون اینجوری باور کردن که دو قسم اسلام هست، دو قسم مردم مسلمان هستن. یک قسم که رسمی اسلام رسمی دارن و فقه را با فقه عمل میکنن، ولی نمیدونن چرا عمل به فقه کنیم. اونا فقط میخوان که جنت برسیدن. And on the other hand, I found the Islam like Sufism, which is mystical and pays a lot of attention to ideas about God, but does not give one lifestyle to come closer to God. There are many rituals, but I was missing the lifestyle that brings you closer to God. و قسمت دیگر که ایشون دریافت کردن و بود که صوفی، که اونها خیلی خیالات عالی دارن و خیال با خدا و چیزها دارن، ولی یک ضابطه حیات ندارن، یعنی صوفی عامی. And then my husband, who is now sitting next to me, he one day told me about his religion, and then I learned about Shia and what it means, and it was very, very special. Because I also found he gave me a book. میگن که تا اون وقت فقط این دو قسم مسلمان را میشناسن. بعد از اون متعرف به همسرش شدن، حالا همسرشه، و اون یعنی بنده گفت که مذهب من شیعه، مذهب حق اهل البیت هست. اون اولین بار که ایشون شناسا به مذهب شیعه شدن. Shiaism as a way of life, and I found it so special that I think this religion is so perfect. It must come from God, from Allah, and we follow the Islamic lifestyle. But because we try to understand why, we try to have an understanding of our actions, and we try to improve ourselves as human beings. It's an inner revolution. زود بعد از آن ایشون ضابطه حیات که اهل بیت، یعنی در مذهب شیعه ما را دادن، را خوندن و باور کردن که این اینقدر قشنگ هست که این باید از خدا آمده بود. این حتما این مذهب که از خدا آمد، و اینجوری فهمیدن که این مذهب فقط یک ضابطه حیات نمیده، ولی این هم میگه که عمل مردم باید غور و فکر کنی که یک عمل چرا انجام میدهید. اگه که توی ایران یا یکی از کشورهای عربی یا اروپایی بودیم، من سعی میکردم بیشتر توی ماهیت شیعه شدن شما سوال کنم.
He says that if we were somewhere else other than Karbala, we would then ask more in detail about why and how you converted to Shia Islam. But now, it's because we are in Karbala, we'll focus more on Imam Hussein and the ziyarat itself. الان میخوام بیشتر در مورد خود کربلا بپرسم. یه ذهنیتی قبلا از امام حسین داشتید، مطالعه کردید، کتابهایی رو خوندید، یه تصوری یا ایمیجی، عکسی از حرم داشتید. اولین باری که چشمتون افتاد به گنبد امام حسین چه احساسی داشتید؟ He says that asked that you had an image of Imam Hussein عليه السلام and Karbala and you had read books, but when you arrived here and you casted the first glance at the dome of Imam Hussein عليه السلام's shrine, how did you feel? Well, when we came here, the first dome that we saw was of Hazrat Abbas عليه السلام, and very soon we saw also this dome. And before I came here, I had thought a lot about it, how it would be and what I would say and what I should think and what I should wish. But when we came here, as soon as we saw the dome, we could only cry. We became totally silent inside. It's only quietness. It's like... میگه که اول گنبد که دیدیم که حضرت ابوالفضل عباس بود و زود بعد از آن گنبد سید الشهدا را هم دیدن و فکر میکردن قبل از اومدن فکر میکردن که من اینجوری میگم، اینجوری این یعنی دعا میکنم، اینجوری فکر میکنم، ولی وقتی که نگاهشون و گنبد سید الشهدا رسید نمیتونست هیچ چیز بگه و هیچ چیز کنه، فقط یک خاموشی در قلب و گریه کردن. And also now each time I go to the shrine, on one hand I feel very sad about what happened, but actually the strongest feeling I have is extreme happiness that I'm there, that Allah allows us to be there, and the extreme peace. میگم که من هر وقتی که برای زیارت میرم من افسرده هم هستم، یعنی افسرده یعنی برای مظلومیت امام سید الشهدا، ولی یکم خوشی در دل هم دارم که خدا مرا اجازه داد که اینجا بیایم. بینندگان ما درک میکنن اینکه کلماتی که استفاده میشه مطمئنا تحت لفظی بنا نیست برداشت بشه، مثلا اینکه افسرده منظور همون واقعا هم شاید افسرده اصلا به جا باشه. آدم وقتی که یاد مصاحبه سید الشهدا علیه السلام میفته غمگین شدن واقعا کمه، واقعا آدم افسرده و پژمرده باید بشه و میشه. مطلبی که میخوام بگم یا درخواستی که دارم، میخوام که چشماتون رو ببندید. He wants you to close your eyes. و یادتون بره که الان 1400 سال از واقعه عاشورا، نزدیک به 1400 سال از واقعه عاشورا گذشته. And imagine that nearly 1400 years have passed that the incident of Karbala took place. میدونید اینجایی که نشستید کجاست؟ And you know that where you're sitting at the moment. بهش میگن تل زینبیه. میدونید چرا؟ And we are sitting beside the Talla Zainabiyya. And do you know what is that? چی میبینی؟ What do you see? Already when we came here I was thinking about this, because the place where we are right now is of course exactly the place where Our Lady Zainab saw everything happening, and where the earth lifted himself in order to make her able to see everything. And of course these buildings were not standing here, but one can only imagine the scenes that have been happening there.
And when we walk around here, my husband and I said yesterday that everywhere we walk here there are graves. It's everywhere. It's not only in the shrine, everywhere here. Every step we set, it's on graves. میگن که وقتی که ما اینجا اومدیم ایشون فکر میکردن میدونستن که کجا میرن که این همین جا هست که زمین خیلی سخته برای من ترجمه کردن که یعنی میدونن طلا زینب کیست که برای سیده زینب زمین خود را بالا کرد که ایشون میتونستن کشتن سید الشهدا و ایشون میدونستن و میگن که این هر جا اینجا اون وقتی که مکانها و منازلها نبود و نمیدونیم که اینجا چه بود. اینجا کل یعنی it was battle everywhere and it was من یه شعر فارسیه میگم واسهتون. شعر از زبان حضرت زینبه، ترجمه کنید واسهشون و بگید که چه احساسی داری از این شعر. It's going to recite a poetry by Sayyida Zainab herself and you should see what are the feelings in it. شاید همینجا حضرت زینب این شعر رو خوندن: هر طرف می نگرم نیزه و شمشیر است. Maybe the ladies recited this verse right here. She said that wherever I see it's only swords and spears. در ادامهش میگن یا رب حسین من تک و تنهاست. And she says to God, oh God, my Hussein is absolutely lonely and alone. You know, when I go to the graves, it is. It's not that we only cry for Imam Hussein عليه السلام, but we also cry with a little bit for Imam Hussein عليه السلام. ایشون میگن که وقتی که ما بر روزه سید الشهدا میریم، من فکر میکنم این نیست که فقط من برای سید الشهدا گریه میکنم، این اینجوری است که من با اهل البیت برای سید الشهدا گریه میکنم، یعنی ایشون بهش گریه میکنم. اولین باری که گریه کردن برای امام حسین کی بود؟ The first time you cried for Imam Hussein عليه السلام, when was that? I think one of the first times she told me about it, about what had happened. Before you became Muslim? Yes, I think before I became Muslim. قبل از که مسلمان شدن برای امام حسین گریه کردن. اولین بار که من بهشون سانحه کربلا گفتم، ایشون برای امام حسین گریه کردن. وقتی گریه کردن، چون گریه کردن شاید توی بعضی از فرهنگ‌ها خوب نباشه، یه نفر وقتی گریه کنه نشانه ضعفشه.
He says that in some cultures, crying is not taken as a good thing. It's a sign of weakness. اولین باری که گریه کردید چه احساسی داشتین؟ First time you cried for Imam Hussein عليه السلام, how did you feel then? It actually felt very good and very liberating. Yeah. خیلی خوب و آزاد کننده. But in my culture, it is okay to cry, but I do notice the cultural differences, because in some cultures, people cry very loud, and that is their way to pay respect for Imam Hussein. But in my culture, we cry in a more silent way. So people cannot see so much from outside, but we cry inside. یعنی میفهمم که در بعضی فرهنگ ها این یعنی ضعف، نشانه ضعف گریه کردن، این در فرهنگشون گریه کردن هست، ولی مثل فرهنگ های دیگر، یعنی مثل فرهنگ های عراق مثلا یا دیگر کشورها نیست که مردم با صوت بلند گریه میکنند. در فرهنگشون مردم یعنی با آواز خاموش، یعنی آروم گریه میکنند و در قلب گریه میکنند. لازم نیست که با آه و بکا بکنند. در کربلا روز عاشورا اتفاقات زیادی افتاد. In Karbala, on the day of Ashura, a lot of incidents happened. مصیبت‌های زیادی اتفاق افتاد. آدمای زیادی کشته شدن. A lot of calamities and a lot of people were killed. کدام یکی از مصیبت‌های کربلا برای شما بیشتر دردناک بود؟ What do you think? What is the hardest for you? Out of the calamities of. I think I haven't understood the question. Can you? Say a lot of calamities happened on the day of Ashura. Oh, you mean 1400 years ago? Yeah. Okay, yeah. And what do you think? What do you take as the most? I think for me, what is the most inspiring, but I think the hardest, was what happened to Sayyidah Zainab, these people. Because I think to fight and to die as a martyr is very hard, but it has a certain sweetness in it. When it ends, then it ends. But for Sayyidah Zainab, her life went on, and her patience, she had to be patient. I mean, it took... so I think when I think about Karbala, I also think about the night after that Imam Hussein alayhi salam died, and how the women stayed behind. And it is due to them that we can be Muslim the way we are right now, the way we try right now. میگن که سیده زینب سلام الله علیها که مصیبتشون از نظرش زیادترینه، خیلی بزرگترینه، چرا که کشته شدن در راه خدا هم تکلیف داره و دردناک است، ولی تا وقتی که اختتام میپذیره این شیرینی هم داره. ولی سیده زینب یعنی که مونده بودن و همه بچه ها و زن ها را جمع کردن و سالار قافله شدن و این فقط سیده زینب یعنی و وجهه سیده زینب هست که ما امروز مسلمان هستیم که پیغام سید الشهدا را تشهیر کرد. Is that I often think about our Prophet Muhammad, peace be upon him, because when we think about Karbala, we think about what happened then, but our Prophet, peace be upon him, he knew everything, and he had to. I mean, if he wanted to, he could have rejected prophethood and stuff. He wouldn't have done it, but he made choices every day, and he knew what it would cost him, and he knew what would happen to his family. Actually, he suffered maybe the most because he knew what would happen in advance, and despite that, he did everything for us. میگن که من رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هم
فکر میکنم که ایشون سخت ترین برایشون بود که ایشون هر چیز را میدونستن و شاید این خیلی سخت برایشون بود. پس یاد رسول الله هم یعنی ایشون میارن در خیلی حرف برای گفتن هست، ولی من دو چیز دیگه میخوام، دو مطلب دیگه رو با شما مطرح کنم. He wants to know a lot of things, but you know, he has two more things, important things to ask. Okay. میخوام در مورد امام زمان باهاتون صحبت کنم. He says that you talk about Imam Zaman عليه السلام. احساستون، باورتون و نگاهتون نسبت به امام زمان چطوره؟ How do you relate yourself and feel about Imam Zaman عليه السلام? In many ways, of course we pray for his return all the time, but it is especially when we see injustice, sometimes we see things happening and we know the only solution is that he returns. There are things that are no other solution than that he returns. But what also happens is that when I go to the shrine, before I enter through the gate, I have some wishes for myself and for other people who told me to pray for something. But when I reach the shrine, actually I can only say Darood and may Allah hasten the return of our Imam. Because it's what Allah puts in our heart naturally. We forget everything else when we stand there, and that is what is left. That is the only thing we can really want, I think. میگن که ما هر وقت برای امام زمان دعا میکنیم، ولی ما وقتی که میگیم ظلم در جهان میشه ما دعا میکنیم که خدا امام زمان را زودتر بفرسه. میگن که من وقتی که من زیارت سید الشهدا میروم فکر میکنم خیلی دعاها دارم برای خودم و برای دوستها رفیقها، ولی آنجا میرسیدم درود شریف میخونم و دعا میکنم اللهم کن ولیک الفرج، یعنی برای برگشتن امام زمان علیه السلام. آخرین مطلب، میخوام به همه همکیش‌های خودتون، همکیش‌های قبلی، کسانی که مسیحی بودن و کسایی که الان تصویر شما رو از طریق این تلویزیون میبینن، کسانی که هنوز به دلشون نور امام حسین نتابیده، با اونها صحبت بکنید و اون احساستون، اون چیزی که به دست آوردید، اون گوهری که به دست آوردید رو به اونها عرضه بکنید به زبان خودتون. It says that maybe there are a few Christian people who haven't got the light in their heart yet, and or some of your friends who haven't converted. Or some of the viewers, what kind of things you would want to say to them, the kind of jewels that you have acquired yourself, which is the light of the love for Imam Hussein alayhi salam. Would you like to share it with others and say something to the viewers? Nice. Camera. I think when I chose Islam, and especially when I chose for following Al-Bayt, I think in life everything is about which examples you follow and which people you love. And if you follow, there's no better example you can follow than Al-Bayt. They have never done anything for selfish reasons, and that in itself should be enough reason to follow them. There's no greater example in this whole universe than them when it comes to selfless actions, sacrifice, inner revolutions, becoming a better person for yourself, for others.
they have shown how we all are interconnected, and there's just, once again, there's no better example to follow than Ahlul Bayt. So just to learn about them and to live in their footsteps, and to get answers to all your questions that you have, because you just have to look at them and see how they lived, and all your questions are answered actually. That's, I think, the best gift that Allah has perhaps given us. So don't let go of that gift. It's too beautiful to let go. So that's what I mean. گفتن که من که اسلام را انتخاب کردم، من اهل البیت را گرفتم. اهل البیت که رول مدل برای من شدن، یعنی مثال شدن. و گر مردم سوال ها داره، سوال ها و جواب نیست، فقط تقلید اهل البیت کن. یعنی تقلید نه به معنی تقلید فقهی، یعنی فقط مثال پیروی اهل البیت بکنید و هر جواب هر سوال را پیدا میشه. و این یک هدیه از خدا هست. اهل البیت برای ما باید که این را بگیریم و از دست نرویم. خب من از شما میخوام سوال بپرسم. واسطه شدید یک نفر مشرف به دین شیعه بشه، به دین اسلام مشرف بشه و پیرو امیرالمؤمنین و اولاد امیرالمؤمنین بشه. چه احساسی دارید از این؟ این هر چیز از خدا هست و نور ولایت امیرالمؤمنین علیه السلام نور هست که خدا در قلب مردم ودیعت میکنه و چند بعضی اوقات کسی را واسطه قرار میده، ولی این سعی و کوشش اون مردم هست، اون هست که اسلام قبول میکنه و علاقه به رسول الله صلی الله علیه و سلم و اهل البیت پیدا میکنه و شاید یک قلب پاک داشته باشه قبل از این. گر که من نبودم شاید کسی دیگه بود و شاید چیزی دیگه بود. من هیچ چیز کاری نکردم. شما هم اگر صحبتی با بینندگان ما دارید بفرمایید. من السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. من فکر میکنم که ما که مسلمان پیدا شدیم، ما اهمیت و ارزش مذهب حق را اکثر نمیدانیم، چرا که ما این را فقط میگیریم، اکثر تحقیق نمی کنیم و ما اکثر وابستگی با اونها که ولایت امیرالمؤمنین و مذهب حق ندارن پیدا میکنیم و متاثر میشیم. ولی ایشون مثل این خانم که تحقیق میکنن و محبت و ولایت امیرالمؤمنین و اهل البیت را درک میکنن، باید ما هم اینجوری تحقیق بکنیم، خدا را شکر کنیم که اون ما را مسلمان پیدا کرد و مذهب حق پیدا کرد و امام حسین علیه السلام، یعنی محبت امام حسین علیه السلام در دل ما گذاشت. وقت گذشته. من یه سوال دیگه میخوام بپرسم از شما. از وقتی که مسلمان شدید، آموزه های دینی و اون چیزهایی که یاد گرفتید، آیا رو زندگی شخصی و فردی و اجتماعی شما تاثیر گذاشته یا نه؟ Your conversion to Islam, did it affect your personal life, social life, or your relationship with your family?
did it affect it? Yeah. Well, I hope it affected it. Because for me, Islam is all about developing yourself and changing yourself, and how you are as a person and how you are as a person with other people. And well, I hope, I pray to God that I have become more patient and less selfish. But only Allah knows whether I have become, but I hope so at least. And also, I hope I'm trying to learn more and more to accept the things that come in my life and see them as blessings. Because I believe Allah only gives blessings, and what we call blessings in disguise. Everything that Allah sends upon us is good, but we have to use it the right way. میگن که من امیدوار هستم که زندگی من عوض شده و متاثر و مؤثر کرد، اسلام قبول کردن مؤثر کرد که من خود را سعی میکنم که خود را مردم بهتر کنم، یعنی بهتر شدم و من سعی میکنم که صبر کردن را یاد بگیرم، صابر شدن، چرا که هر چیز از خدا میاد، یک نعمت هست، یعنی هر چیز لطف الهی هست. شاید که این نظر ظاهر یک تکلیف هست، ولی اصلا این یعنی که لطف و عنایت هست. و الان جواب میدهند که چطور فامیل و دوست ها و سماجی معاشی زندگی چطور. Yeah, I think actually the relationship with my friends and my family became much better because I developed even more love for them than what I already had. And I was very happy that they respected my choice very much. I was afraid maybe they would be surprised, but actually they respected it very much. So I'm very happy and grateful about it. خیلی خوشحال هستم که مراسم با خانوادهشون خیلی بهتر شد که ایشون بعد از مسلمان شدن زیاد محبت برایشون پیدا کردن. یعنی قبلا هم داشتن ولی بعد از مسلمان شدن محبت برایشون زیاد دارن و هم خوشحال هستن که ایشون ریسپکت دارن برای مذهبشون، مذهب اسلام، که احترام میگذارن. شما شیرینی اسلام رو بیشتر از اون کسایی که مسلمان زاده شدن چشیدید. بگید. He says that you tasted the sweetness of Islam in a much better way than someone who is a born Muslim. ازتون میخوام که دعا کنید وقتی میرید حرم امام حسین علیه السلام و از خداوند بخواید که کسایی که این شیرینی رو نچشیدن هرچه زودتر این شیرینی رو بچشن. So we want that you go to Imam Hussein alayhi salam's shrine and pray that those who haven't tasted the sweetness yet, they also get to taste the sweetness. و برای هر شما دو بزرگوار بزرگترین آرزویی که میتونم بکنم اینه که انشاءالله دیدار بعدی شما، چون همه حضرات معصومین رو رفتی زیارت کردید، انشاءالله دیدار بعدی شما دیدار امام زمان باشه. Inshallah. And he says they will also pray that you also get to see, is this a correct translation? That you also get to see Imam Zaman alayhi salam. Thank you. شما هم ما همه انشاءالله یاران امام زمان باشیم انشاءالله. سپاسگزارم مجدداً. Thank you very much. بینندگان شبکه جهانی امام حسین علیه السلام، زمانمون یکم از حدش گذشت ولی حیفم اومد که بحث رو ادامه ندم. انشاءالله در فرصت‌های دیگه با برنامه‌های دیگه هم خدمت شما عزیزان هستیم. مؤید و پیروز باشید. خدا نگهدار.